بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله, чна чи акъидадин тарс, имам ат-ТӀагьавидин акъидадин ктабда давамарда. Къе чна, إن شاء الله, идалай вилик чна Аллагьдин каламдикай ихтилат авуна, амма махлукьрин каламдиз ухшар туширди лагьана ва маса са патахъайни Аллагьу Таала вичин махлукьриз ухшар тушир лагьана. ولم يتوق النفي والتشبيه زل ولم يصب التنزيه. Лугьузва, гьи касди сад лагьайди Аллагьдин сифатар, Аллагьдиз кутугай шейэр, Аллагьди вичи Къуръанда лагьанай шейэр вичикай ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадисра лагьанай шейэр дуьз туш лагьана, абур ава туш лугьуз хьайитӀа, эгер гьи кас гьабурукай туштӀа, авач лугьузвай ксарикай туштӀа, ва гьи касди Аллагьу Таала ухшарарзавачтӀа вичин махлукьриз, эгер са касди Аллагьдин сифатар ягъазвачтӀа гьабурухъ ва Аллагь вичин махлукьриз ухшарарзаватӀа, ولم يصب التنزيه, а кас танзигьдив агакьдач. Танзигь вуч лагьайтӀа, танзигь им гьар са шейиник, Аллагь гьар са шейинизни ухшар туширди хиве кьун. Гьар са Аллагьдиз кутуг тавуначир кӀвалахдикай Аллагь михьи тирди хиве кьун. Чна سبحان الله лугьудамаз лагьай чӀал я Аллагь михьи я. Яни вири Аллагьдиз кутуг тунай кӀвалахрикай Аллагь михьи я лагьай чӀал я. Гьи касди Аллагьдин вири сифатар ягъазватӀа ва гьи касди Аллагьу Таала вичин махлукьриз ухшарарзавачтӀа, гьа касдиз танзигь ава лагьай чӀал я. Яни ам Аллагь вири гьадаз кутуг тунай кӀвалахрикай михьи ийизвай кас я. فإن ربنا جل وعلا موصوف بصفات الوحدانية. Чи Рабби, чи чӀехи тир Раббидин сифат тек сад тир чи Рабби лагьана, гьадан сифат гьам я. منعوت بنعوت الفردانية, ва ам чна лугьудамаз гьихьтинди лагьана, ам тек тир Рабби лугьузва. ليس في معناه أحد من البرية, ва Аллагьдиз ухшар садни авач. Аллагьдиз ухшар ва Аллагьу Таала хьтин садни авач. وتعالى عن الحدود والغايات. Аллагьу Таала са гьинтӀа, са куьнтӀа къене хьун, са гьинтӀа шейини, вичи халкь авур шейэрикай са гьинтӀа шейини къене хьун, والغايات, ва са гьихьтинтӀа сергьятар хьун, инлай и пата авач, и пата ава лугьун, ина авач, ина са гьинтӀа сергьят тун Аллагьу Таала са куьнтӀа шейини са къене, я дуьньядин къене, я цаварин къене, ва я са маса Аллагьдин аршинин къене, аршинин винел. Яни Аллагьди халкьнавай са гьинтӀа шейини къене тун, Аллагь гьадакай михьи я лугьузва. الأركان والأعضاء والأدوات, ва Аллагьу Таала михьи я адаз са гьинтӀа паяр хьун, ва Аллагьу Тааладиз вичин, гьикӀ инсанриз органар, бедендин паяр аватӀа, беден хьун ва гьадан паяр хьуникай Аллагьу Таала михьи я. ولا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. Аллагьу Таала лугьузва, и ругуд пата, са гьинтӀа пата, ругуд патакай, яни эрчӀи пад, чапла пад, вилик, кьулухъ, винел, агъада. Маса вичи халкьнавай шейэриз гьикӀ гьа патар аватӀа, Аллагь абурукай михьи я лугьуз. Эгер са ни ятӀа лугьуз Аллагь цаварал ала, имам ат-ТӀагьави лугьузва, са гьинтӀа пад къалурна, амма Аллагь гьа пата ава лугьуз жедач. Вилик галаз лугьузватӀа, ваъ. Кьулухъ галаз лугьузватӀа, ваъ. ЭрчӀи пата, чапла пад лугьузватӀа, ваъ. Аллагьу Таала маса махлукьар гьикӀ аватӀа, кӀаник са вуч ятӀа, чинин кӀаник са вуч ятӀа, гьашаратар ава, винел малаикар, Аллагьдин маса махлукьар, арш, курси ава, эрчӀи пата ава, чинин винел инсанар ва маса жинер ва маса шейэр Аллагьди халкь авун, гьайванар халкь авунва. Аллагьу Тааладиз гьа и кӀвалахар кутугнач. والمعراج حق. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мираждиз цаварал Аллагьди хкажайди ам гьакъ я. وقد أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Меккадай Иерусалимдиз, Акъса мискӀиндиз Аллагьди тухвана, ва гьана цаварал гьакъикъатда ахвара ава, гьакъикъатда Аллагьу Таалади хкажна, ثم إلى حيث شاء الله من العلا, ва Аллагьу Таалади гьадалай гуьгъуьниз цаваралайни вичиз гьикьван цавариз хкажиз кӀанзаватӀа, гьакьван цавариз хкажна лугьузва. وأكرم الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى. Аллагьу Таалади вичиз кӀандай регьимар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз вичиз кӀандай дережадиз гана ва вичиз кӀандай шейэр ва Аллагьу Таалади вагьй авуна. Яни гьадаз ракъурна, гьадак агакьарна. Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم، ما كذب الفؤاد ما رأى. Аллагьу Таалади, Пайгъамбардин рикӀи тапарар авунач, адаз акур шейэр, яни гьахъ я. Адаз акур шейэр гьахъ я ва ада рикӀ нагьахъдихъ галаз рази туш. فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. Аллагьу Тааладин саламар хьуй чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ахиратдин юкъузни ва и дуьньядани. Амин, я Аллагь. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق. Ва ахиратдин юкъуз гьавз, гьевиза, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз Аллагьди гана ва гьа гьевизада водоём. Гьана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичин умматдиз яд гуда ва гьадисда лугьузвайвал, гьана яд хъвайидаз садрани яд кӀан хъжедач. Гьамни гьахъ я лугьуз. Гьавзни гьахъ я. Мусурман ахиратдин юкъуз женнетда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьевиза авайди гъана кӀанда. والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди шафаат вичин умматдиз ахиратдин юкъуз ийида, гьикӀ гзаф гьадисра лагьанатӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди, гьамни гьахъ я. Яни шафаат вуч я? Ахиратдин юкъуз чун паталди Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди дуьа ийида Аллагьу Тааладиз ва чи пад хуьда. Я Аллагь, я Рабби, ибуруз азият гумир, ибур азабдикай хкуда, ибур жегьеннемдай акъуда, ибурун гьисаб-суал ая лагьана чи пад хуьда, гьамни гьахъ я. والميثاق الذي أخذ الله تعالى من آدم وذريته حق. Ва Аллагьу Таалади Адам пайгъамбардивай ва гьадан рухвайривай виридавай къачунай гаф, гьамни гьахъ я. Къачунай гаф вуч я лагьайла, Аллагьу Таалади Адам عليه السلام халкь авур вахтунда ада вири инсанрин руьгьерни халкь авуна. Ва руьгьеривай хабар кьуна: ألست بربكم, бес зун тушни куь Рабби лагьай вахтунда, руьгьери, чи вирида руьгьери, эхь, вун я чи Рабби лагьана гаф гана ва муьтӀуьгъ жеда лагьана Раббидиз гаф гана. Гьамни, гьа гаф гун, гьамни гьахъ я лугьузва. وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة. Ва Аллагьу Тааладиз гьамиша чизва гьикьван инсанар женнетдиз фидатӀа. وعدد من يدخل النار جملة واحدة, ва гьикьванбур жегьеннемдиз фидатӀа Аллагьу Тааладиз хабар ава. فلا يزال في ذلك العدد ولا ينقص منه. Ва гьа Аллагьу Таалади фида, женнетдиз фида лагьанай инсанар ва жегьеннемдиз фида лагьанай инсанар, гьабур я артухни жедач, я тӀимилни жедач. Аллагьу Таалади гьикьван абур ракъурда лагьана гьикӀ кхьенатӀа, гьакьван фида. Аллагьу Тааладиз гьикьван фидатӀа гьамиша чизва. وكذلك أفعالهم فيما عليه منهم أن يفعلوه. Ва Аллагьу Тааладиз вири лукӀари вуч амалар ийидатӀа хабар ава. Хабар авайдалай лукӀар халкьдалди вилик чун. وكل ميسر لما خلق له, ва гьар са инсандиз вуч паталди Аллагьу Таалади гьам халкь авунатӀа, вуч кӀвалах паталди, адаз вуч кӀвалах авун патал халкь авунатӀа, гьа кӀвалах регьят жеда. Аллагьу Таалади гунагьар, са бязибур гунагь патахъ ялзавайбур, Аллагьу Таалади гьабур регьят авуна адаз. Вич гунагьдихъ ялзавайди. Ва сувабдихъ ялзавайдаз гьа кӀвалахар Аллагьу Таалади регьят авуна. والأعمال بالخواتيم, ва амалар Аллагьу Таалади эхир гьикӀ хьайитӀа, гьадаз килигна чи амалар ахиратдин юкъуз кьабулда. والسعيد من سعد بقضاء الله. Бахтлу инсан Аллагьу Тааладин къазадалди, Аллагьу Таалади хкяна Бахтлу авунай инсан гьам бахтлу инсан я. Аллагьди бахтар ганай инсан гьам бахтлу инсан я. والشقي من شقي بقضاء الله, ва бахтсуз инсан Аллагьу Таалади бахтсузарнай инсан я. Аллагьу Таалади чун бахтлу инсанрикай авурай, бахтсуз инсанрикай тавурай. وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه. Къадар, Аллагьдин къадар. Гьамиша лугьудай чна, ам Аллагьдин къадар я. Ам Аллагьдин къадардай вири кӀвалахар жезвайди я. Амма سر الله تعالى في خلقه, Аллагьу Тааладин сир я, вичин халкьдиз ам гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа, къадар гьикӀ жезватӀа, Аллагьу Таалади а къадардикай чирвал ганач. لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل. Аллагьу Таалади къалурнач и къадар вуч ятӀа вичин мукьвал тир малаикризни ва пайгъамбарризни. Гьич пайгъамбарризни галаз къалурнач къадар вуч ятӀа. Са бязибур тӀуб ягъиз къекъведай къадар вуч ятӀа, им къадар гьикӀ ятӀа жеда, ам гьикӀ жезва лугьуз. Гьич пайгъамбарризни малаикризни галаз къалурнач. والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان وسلم الحرمان ودرجة الطغيان. Гьи кас гьадахъ къене гьахьна гьам чириз кӀанзаватӀа, и къадар вуч ятӀа, яда, им гьикӀ жезвайди я, им гьикӀ жезвайди лугьуз, са бязи вахтара чаз чи кьилиз суалар къведа. Са бязи вахтара чун гьадахъ къекъвез жеда. Гьи кас гьана гьахьзаватӀа лугьузва, гьа къадарди Аллагьу Таалади а инсан бахтсуз, рекьелай алатна ва гьахъдикай яргъаларна инсан я лугьузва. فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة. Куьн гзаф алахъна яргъал хьухь, лап яргъал хьухь лугьузва и кӀвалахда гьахьуникай, и кӀвалахдикай фикируникай, и кӀвалахдиз килигуникай ва шайтӀанди куь кьилиз гьахьтин фикирар гъуникай куьн яргъал хьухь. فإن الله تعالى طوى علم القدر عن أنامه. Аллагьу Таалади чуьнуьхарна лугьузва вичи халкь авур махлукьатрикай и къадардин илим. ونهاهم عن مرامه, ва абуруз негь авуна, яни абуруз ихтияр ганач гьада гьам чирун, гьада къенез гьахьна гьам чируникай негь авуна, ихтияр ганач. كما قال الله تعالى في كتابه, Аллагьу Таалади вичин китабда, Къуръанда лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Аллагьу Тааладивай хабар кьаз жедач садавайни, вуна вучиз и кӀвалах авуна лагьана. Анжах Аллагьу Таалади чавай хабар кьада, вучиз куьне и кӀвалахар авуна лагьана. Аллагьу Тааладивай ви кьадар икӀ вучиз хьана, им гьикӀ хьана лагьана, садавайни хабар кьадач. فمن سأل لما فعل فقد رد حكم كتاب. Гьи касди хабар кьуртӀа, вучиз я Раббиди икӀ авунатӀа, вучиз икӀ хьанатӀа лагьана хабар кьаз хьайитӀа, гьахьтин суалар гуз хьайитӀа, ада Аллагьу Тааладин гьукум вичин китабда хьана, гьам гьа кӀвалахдихъ гъанач. ومن رد حكم الكتاب, гьи касди Аллагьди китабда гана гьукум ягъун тавуртӀа, كان من الكافرين, а кас кафиррикай, диндай акъатзава, мусурман жезвач ва кафирвилиз элкъвезва. فهذا جملة ما يحتاج إليه من هو منور قلبه من أولياء الله تعالى. И чна инал вилик лагьай къадардикай вилик лагьай шейэр, има, вири и лагьай шейэр герек я Аллагьди рикӀера экв туна, Аллагьдиз кӀани инсанриз. Им и шейэр гъавурда кьазвайди Аллагьди рикӀера гьахъдин экв туна. Нур, им лагьай чӀал я исламдин нур туна инсанар ва Аллагьдиз кӀани инсанриз и шейэр чир жеда. وهي درجة الراسخين في العلم, има илим чидай, Аллагьди гьахъ тир илим гана, гьакӀ илим чидай ва гьакъикъатда илим алимар лугьудай инсанриз Аллагьди ганва. لأن العلم علمان, вучиз лагьайтӀа илим кьве жуьре жеда лугьузва. Илим, чирвал кьве жуьре жеда. علم في الخلق موجود وعلم في الخلق مفقود. Сад лагьайди, Аллагьди вичин махлукъатриз, халкь авур шейэриз гана илим, абурувай чириз жедай илим. Кьвед лагьайдини вичин махлукъатриз Аллагьди тагана илим, абурувай чир тежедай илим. فإنكار العلم الموجود كفر. Гьи касди Аллагьди инсанриз чирвал гана илим инкарзаватӀа, а кас кафир жеда. وادعاء العلم المفقود كفر. Гьи касди Аллагьу Таалади чуьнуьхарнай илим заз ава лагьана Зазни гьа илим ава лугьузватӀа, Аллагьди садазни таганай илим, гьамни куфр я лугьуз, гьа касни диндай акъатда. ولا يثبت الإيمان إلا بقبول العلم الموجود وترك طلب العلم المفقود. Иман тамам жедач, иман инсандиз жедач, инсанди Аллагьди ганай илим кьабул тавунмаз, ва гьи касди Аллагьди таганай илим, вичиз таганай илим тун тавунмаз. ГьикӀ Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузватӀа, Къуръандани лугьузва, са бязи гъавурда кьадай квез чирвилер ава, чирвилер ганай аятар ава Аллагьди, ва са бязи аятар Аллагьди чуьнуьхарна квевай. Гьи кас гьанрихъ къвез хьайитӀа, Аллагьди вичин Къуръанда лугьузва, ам рекьелай алатда лагьана. ГьакӀ хьайила чна, агьлу сунна вал жамаат вуч лугьузва? Аллагьди чаз чирвал ганай илим чна чирзава, генани алахъзава, гьикӀ лагьай чӀал ятӀа, вуч ятӀа, гьадан манаяр гьикӀ ятӀа. Ва Аллагьди чуьнуьхарнай илим, чна лугьузва, чун гьадахъ ягъазва ва чун аниз гьахьзавач. Им эсил агьлу сунна вал жамаатдин фикир я. Аллагь куьмек гурай, Аллагьу Таалади чун, чаз гьахъ гьахъ хьиз къалурна, гьахъди гуьгъуьна фидай, ва батӀул батӀул хьиз къалурна, гьадакай яргъал жедай иман ва къуват гурай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.